Oras manihita sa luhut na, tabarade marohan na pikirat tala dumangihon hatani debata martang yang mahita. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima na mangaramuti ati-ati ng pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Amo kadungan sa haporsyaon hatani debata nagapitru pujamita di pertangyangat ta. Dianito siyan pangukapon biddu 15 mamuka siyan ayat na perjulu rodi ayat na pawaton. So ma didokhatani Tuhata. Dungi huidama di banua gijang tadana asing na balga jala halongangan. Arong mapitu suru-suruan na peo pitu hapursuhon na perpudi. Ay di bagasan ido marujung rimas ni debata. Jadi huidama laut sada songon sorminan na marsao rapi. Na joncong do di topi laut sorminani akan monang marlohong binatangi nang taringot tu gobaranda dot bilangan ni kuarna. Ditiup du akka hasapi ni debata. Jadi dia na sida ma edde ni Musa na poso ni debata dot edde ni biru-birui akanin nama. Nabalga jala halongangan do akka ulomu ali Tuhan debata. Si kongkom sa luhutna natigor jala na sitong do akka dalammu ali raja ni akka bangso. Tungisima na sumakabiarihu ali Tuhan dohot pasangapon kuarmu. Ay sesada hudu nabadia. Ay naroma sa luhut bangso marsoba tujulob. Ay nunga gabi patar akka panguhummu natikori. Itu sahana. Hamba kadukan sa haporsyaon mamuji debata siyan nasaruha ng pambahenan. Itu sada pajun di ngulunia kana porsya. Asa itu sada nang tinutuhon ni debata di nguluta. Sudi na tinopay mamuji-muji kuarni debata. Sudi na marhosay mamuji-muji kuarni Jehovah. Lumoy mahita jolma nang takas makilala din gabasa ni debata. Naing siyan parsututuan ni ruhatta. Tapuji ma guarni debata na sunbadiay. Sada rumang ni pamujion na buwiru tapatuduhon di nguluta marhiti-hiti pareddeon. Rikot ni namaredde tung takas dui di baritahon mamuka siyan pada narubi sahat tu badan na baru. Jala lau sordut maun tu guar minggutta minggu kantate. Hobar tutur jamita di pertanyaan on ditaringo tiru disi edde hamonang niya kana porsyay marlohon waso ni Antikristus. Hobar tu persagina ya buku pangukapon imasada buku na sinuraton si Johannes, imasada sisian ni Tuhan Yesus na dung terbuang 70 pakmos uju di panggonggomion ni Kaisar Rom na margoar Kaisar Domitianus. Ujui arong duhatotuon na benahin ni Kaisar asa sudi pangisu ni luat na ginonggoman na marsoba tu ibana alanunga di paturo si bana dirina songon di bata. Henarhon ni torok maakana porsya mangadupi hapariron. Songoni manang si Johannes na malua siyan pangalaho na baburu-buru ibana. Jalapora do ihya de bonopon ibana tumiyak na mohop ujui. Alay malua do ibana siyani. Suagi aha na masa di lala ibana ala diramuti di batado ibana. Idu ubahin laos dia bulokon kesarima ibana 70 pakmos. Alay laos disido Jepang na sada perdidaan eskatologis. Ima perdidaan taringot wakan ng masa siyan Tuhata Jesus Kristus. Ima taringot waka nanay si papataron ni debata diari sukut. Asa marhiti siyan perdidaan ima diguriton si Johannes di buku pangungkapan ni. Marhiti-hiti asa sudi na porsya na majaha buku na badiyay lam tuguma haporsyon na. May-mayma harur ni Tuhata Jesus Kristus diari na parpuri. Tukpe maruan ragam niya kahamolon na benahin niya ka na makasuhubuhon Kristus alay dang pasubuon ni debata. Hita laho mangadupi ragam niya kahamolon ni. Narunod tikina musik taluhonon na huwaso hagulapan
Jala di sima sudi akana porsia majakon hamunangan las maredde mamuji kuar di bata. Habak kadongan adong dua neneng si berengotta setur pu jami taun. Na perjuru ima hamunang ni na porsia marlohon huaso ni si Bulis. Bidu saplima pabotohon pardidaan ni si Johannes tiaka na porsia nang monang marlohon hagugun ni Antikristus. Ujui maredde ma akana porsiai laus ima na paduduhon huaso dot hagugun ni pata na makamonakon na porsiai. Pardidaan si Johannes didok do diayak sada. Dungi hui dema banwagijang tadana asing na belega jala halungangan. Arong mapitu suru-suruan na peo pitu haposuhon na perpuli ay di bagasan itu marujung rimas di depata. Di hati dakon si Johannes do babua di ide ibana do di banwagijang sada tadana asing tadana belega ima dina arong pitu suruan na peo pitu haposuhon jala di bagasan pitu haposuhon itu marujung rimas di depata. Moro di pangatusion ni halak Yahudi bilangan manang angka na pituhon imatadda na sikop jala omma na martudu-tudu tu hasisikko ni paruhuman si pamasaw ni dipata. Pitu hapursuhon ima uhuman ni dipata mida jolma narong di purtibion naso olo majakon Kristus di nguruna jala bergesata he gabi diolo na sida anti Kristusi. Sawan ndaba pituhon ima akka hilap do suara do trongkur do lalo na bulun songon na sudung hiya masa wita jaha di bidu saplonom ayat 17 rodi ayat 21. Dogi laus di ida si Johannes do muse sada laut na songon sorminan na marsaur api jala laus jonjong do di topi ni lauti akka jol mana monangi marlohon huaso ni binatangi nang taringot tu gobaran na dot bilangan ni kuarna wut mana sida maniup akka hasapi ni dipata. Hamak kadongan parnidaan taringot tu laut na songon sorminanima pabotohon hadadedan na saluhut na tung macetakas jala naso tu pabi arong nabuni dibahini sudi akka nabediai boy mernida hasitongan dohot waso ni dipata. Sorminan na marsaur api ima gubaran ni rimas ni dipata. Ditiup akka na porsyedo tong akka hasapi ni dipata. Dirulapatan ni ima hasapi na dipiltik tau pamujion di guar ni dipata. Sudi akka na monangi rak marede do nasida memuji guar ni dipata. Patuduhon lasirohan asida di huaso dohot haguguon ni dipata. Asa dia botohod do di bagasa parnidani pabua edde nene dehon ni nasida ima edde ni si Musa dohot edde ni biru-birui. Edde ni si Musa ima edde hamolateon siala nang malua sian parhatu banam Misir. Jala edde anak ni biru-birui ima edde madok muliate sian akka pangujunan na bertudu-tudu mon tu pakokopon di Tuhan Yesus Kristus tuakana porsiai. Edde ni si Musa ima edde non takas di botoh rak Yahudi jala somal due de dehon garup lau jupang ada sahabat di sinagogi jala idu sada edde pardingotan dihabukas di bangsui siap parhatu banam Misir. Hamak karongan dua edde nene dehon nyak kana monangi patuduhon waso dohot haguguon ni dibata nang tukmak kamunakon akka na porsiay marlohon waso ni si Bulis. Asop petong sadala seroha do di bagas ang nguluta babua sa liding hita setia maka porsiay Kristus di bagas ang nguluta sa natao majakon hamonangan do hita natano do si Bulisi halimunang do waso ni dipata. Napaduahon hisi katu tasi turboko ni ima mangedehon huaso do tasangapon ni dipata. Hamok karungan edde hamunangan nganedehon ni naporsyai
Maruja hadu di bagasan persobau nasi tong marupur di bata. Edde nede honi nasida dadalah hupatu begion hadirionna manang holan pabotohon lasiroh na seping. Ale edde nede hon yakana monangi akana persyai akana badiai ima na maripulahon pamujion di guar ni depata nasangap jalan dapadia. Takas dui di perhataan ni edde na madok nebalga jala halungan dua ka ulum wali Tuhan di pata si gonggom saluhutna na tigor jalan si tongdu akka dalambu ali raja ni akka bangso. Edde ne dehon di nasida ima naga besada si paingot dui di akka zolma babua hola di batadu si sobaon jala holan ibadah du nasitong. Di padalanan ni ngulut tahun gabe sada persejarah dui dihita asa manotok kita di bagasan hasatiaun maka porsiae huaso ne dipata unang maalan yakka hamaulun gabe sumurut hita sen ibana ale manongsong dia pena masa ikon hotdo hita di ujahan na sitong maka porsiae Tuhan Yesus Kristus asa persidohot hita gabe akka halak na marhamonangan laho mangedehon edde pamujion di guarni dipata. Saluhut akka ede pamujiot te dipata naing mapabotohon huaso do tolong ni ruhan ni dipata. Ikon sudido na marhosay makabiari jala pasangapon jahuban jala luhut huaso dohot holong ni ruhan ni dipata na ikod do di hati dakon akka na porsye. O managabi ujahan di hita la marsobato dipata. Asa sokon akka na monangi hita mangedehon huaso dot hasangapon ni dipata marhiti sandok gulmit ninguluta garuk bersada-sada. Atau kamu karungan sapur syaon waru tutu pangohon ni terpuko di bagas guluta. Ujumalua hita san hamalon natung matce balga tutu sahali matce sonando pakilala atta. Jala nabui du hinorhon di laos tapatuduhon ragam nyaka ulaun tadala serohatta marhiti-hiti edde sada ulau nadingkat dui jala sada rumang ni pajone di patanu itu hita lahom mangedehon pamujion di warna diaka la seroha nang mahita manotong marnigot memuji guarne di pata suang soni di tuang atonga ni akka hapursuhon nang mahita manotong mangedehon guarne di pata na manotong mangaramoti uhut madungan kita asa digadup para deote saya manotong ma guarni di pata nata ingot unang magabi dirita na tapatuduhod disi songon edde hamonangan niya kana porsia songon ima edde siede honotta beda di pata marujahan di hasitongan dohot holong ni di pata siala nunga di patu padipata ragam niya kanadingkan dada halungangan di hasyanganon. Saurdut tusi naing rajumata pawahita ng tinubos ni Kristus siya bagasan dusa duhot ng hamatiani nunga gabi halat na marhamunanga kita. Jadi bagasan Kristus naik kon manotong mahita marhamunangan maralohon na sa ragam ni pangujunan nabuya masa di ngulut taon. Isarana songon di pertiga sinuaing di hamasa ni pandemi COVID-19 doh pakorhon na. Asa buhay hita monang naik komanotong de hita pajonok ko derita tutuhani. Naik kon sakabona do hita do ibana. Asa manotong hita di bagasan pangaramotion na. Jala pos paruhatta. Saya na tahu marhamonangon do hita di ngulut taon. Molo marhamonanga kita totu marasiroha mahita mamuji kuare di pata. Na mangurut hawak karungan songon na pinatuduhon si Johannes di buku pangungkapanon taringot tu hinarikot niya para deon niya kana porsyai iba na mara na sida di banwa kijang la songolido na masa di surugui dung bongot akka na porsyai itu si yala detik kesinuaing huria ima hataridaan ni banwa gijangi manang gubaran manang halidu ni banwa gijang aha na masa di banwa gijang ima marhiti-hiti paredeota pamujota
di dipata nasun badiay. Hobartusi na yang badinggan tabelihon silihon-lihon ni dipata di bagasang ulut taon. Marhiti-hiti ragamnya kapakubasyon parangeta nang marhiti-hiti para diyotta. Buha asalam dinggan pamujota tu dipata. Alani ini tu ngatongan di parhuriaon nang mahita majamot ton ragamnya kanabuhi tapatupa di huriay. Rikodo di patupa di tunga-tunga ni huriay perguruan lahu merguru tarengok tuaka ruhu-ruhu ni para deon asabu ini dinggan akan amaredde dinggan dia dehon edde pamujio tu dipata unang ma asal dia dehon futung gaya pertutukan ni tuaka na bekisa anani tuaka na tinatuhon lahu marhubas di tunga-tunga ni huriay isarana rupanya akka pemain musik, akka song leader, dingka berguru, dingka bersyajar, dingka mengaradi. Diri mangga nasida bah, babua nasida dipakai di bata, gabi naposona, ula-ulana. Bahin hadingganun, disangkap kuarni jahubat. Alani i, tongdo ikon ingoton ni akan apursiay, ingoton ni akan amukubasi di tunga-tunga ni huriay, merhiti paredeon lan anak-anak asing babua ujahan ni edde nang pamujota ima songon na pinaturuhon niya kana mga dehon edde ni si Musa tut edde ni anak ni biru-biru ima akan munangi ujahan na iba lao paturuhon hasangapon dohot hati guran ni dipata atong hambak karungan riyama hita paturuhon pangalaho na markantate ima pangalaho na marsitutu mga dehon edde na baru di Jahuba. Edde na tau sangap di Jahuba. Jala tajakom ma parsuruan ni dipata di hita ganup persada-sada. Songon nang dungnya di patolhas par pesalmen. Di pesalmen bintu 105 ayaton may. Asa sude na marhosa mamuji dipata. Tuhat tama na madungan hita sa luhut na. Lapasangapon mamuji goan itu hatta pardingka basay. Amen martang yang mahita. Muliati madihuwa di Tuhan pardingka basa. Disiala hatam nabadian ang ujaku kami di tikyon. Mengajari kami asa memuji guara muda sudbadia. Parrohai mahami Tuhan jala pergugui patupahun saluhutna. Sungut adalah seruhanami diragam nyaka dinggan di pasam. Songonima ali Tuhan. Buy paturuhon nami. Sian pamujion na sitong. Dirabambu nabadiay. Marhamonanga mahami Tuhan. Marlohon na sa ragam niya kahamoron. Di bagasang Kristus Yesus Tuhan nami. Jalo patangyang nami yon. Amen.